Сымбат Сағындық, журналист, бірнеше республикалық облыстық жыр мүшайраларының жеңімпазы, жүлдегері. Садаға ғой, жаным пида, арышын. Таныса ел, намысшыл деп танысын. Тірі тұрып, арды қолдан бермеймін. Мен өлемін, менен кейін намысым. Арулар көп, арын сатқан бағы үшін. Жігіттер көп, бәсеңдеткен шабысын. Жеңілгенде жас көрсетіп жыласа, бұның бәрі ер жігітке тағысын. Көтер алмас толқыны мен ағысын. Намыссыз ел қолайлы ғой жау үшін. Алты ғұрлық алдаспандай қазақты таныс егер көкбүрі деп танысын. Садаға ғой жаным пида ар үшін. Таныса жұрт намысшыл деп танысын. Тірі жүріп арды қолдан бермеймін. Мен өлемін, менен кейін намысым. О, құдірет, жылап жатқанда жебедің. Ерті бап сені, аяңдай басып келемін. Досым жоқ емес, досым бар менің, білсеңіз, қаталда ғымыр, және де менді көлімін. Досым жоқ емес, досым бар менің жарандар. Мінезі қатқыл, шабытбек дейтін ағам бар. Жылауы қозы, жүрек көл дейтін әпкем бар. Досым жоқ емес, досым көп менің адамдар. Досым жоқ емес, досым бар менің, әй ғалам. Мұлы ғайнаның сынықтарынан жинаған, қайғы ғамытын шекпен ғып орап өзіне, жібек өлеңдер, жібек өлеңдер сыйлаған. Досым жоқ емес, досым бар менің, табиғат. Жәннәт төрінен бұйырса бізге сақи бақ, ұлы достықты бағалау, сыйлау, құрметтеу, өмірде мұнау, өзгертілмейтін қағидат. Көңілінде үміт бар жетем деген, жүрегінде парыз бар өтелмеген, санасында қайғымен сарсаң болып, меңіреу тыныштықты мекен деген бір қыз бар. Көп нөпірден жасыратын тілегін, етіп алған өлеңдемеу, жыр емін, көрінгенге ұсына да бермейді, көбіліктей діріл қаққан жүрегін, ол сондай. Жалғыз өзі қараталға баратын, жалғыз өзі кештерде ұзақ қалатын, жалғыз өзі күресіп жалғыздықпен, жеке қалып, жылап-жылап алатын көңілшек қыз. Жүрегіне үміт отын жағатын, телміретін, түн қабағын бағатын, әлсіз болып көрінбейді ешкімге, жырыменен жарасын кеп таңатын қорғансыз қыз. Бүгін бақтан қайғысы көп, беселі, қажытады оны елдің өсегі, сағынатын ауылдағы апасын, сағынатын махаббатын кешегі, ол менмін.